Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmut'i ahele lapen bangkethom aphan raikom sai khiatum kenep kangnang long. Lason se patumi bosika cheklo ni pai kretroxier ni Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmut alam kia long ka cherap lok in the probian rong pi po bang pho phan raikom sai khiatum pen nep ingnang long pusi SP Sanjeev Kumar sai kia pen pherang ke me kangni. Lapen bang solam ki ke pholok la ke raikom sai kheri deng ka chingnang chek mukrang terang apo pen Karlitang Hukuri Tissopi temang bong ning ka chedo khalam ki ke do pena joksi mukrang terang abang akenang sotang kar jakdun se dimapura long hele nam dam pen wansi Karlitang Hukuri Tissopi aphan hele pen apran armut ilo lason si raikom sai kheri deng ka chingnang chek mukrang terang Probian rongpi lapen rang sina rongpi atumaphan kar jupater tok bom apora hot kachethara tengke kachingnang chek mukrang terang apo pen ninga chedogalam ki det pen le ke pathi gali kaprek alam do pusi raikom sai khetumaphan chethan pon puta SP pen pherang ke amai long pachini pon Anparta Karlitang Hukuri Tissopi alam ki along tame non bang photum ka cherap lok dolang latumaphan pang thek pon long se ritarli basai deng bom lo lapela bang pho phan neplong eta PC Karlitang Hukuri Tissopi aphan ke pathi vek kopia lampen mata chini pamepo Anparta Kumar se ke pathi aphan ke toy vek mata chini po pusi SP Sanjeev Kumar sai kia pen pherang ke tematheng no lamthe pachini pon Karlitang Hukuri Tissopi aphan apran karmuda hot hele ke ap misfire amuta longpon lo lapen ke ap ia hele tame biriar loki pip longpen longpon lo puta nang pachini dun News Desk Report, Nordisk Live.